Praise the Lord. Aji bi bishi interesting laga video ekta ami ani dia ase. Etu ke sai kena ami khan bi dangor ekta learn kuribo aru Isor laga blessing bi pabo de koi kena etu janai dia ase. Ami laga topic te naja age de ami khata para ekta video ekta ani dia ase. Etu nimite etu ke ami khan ekilote sai kena ekbar jabo de. Sita! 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 हाँ! चलो, खेलने चलते हैं। रुको, आ रही हूँ। मम्मी, मेरे दोस्त आए, मैं बाहर खेलने जा रही हूँ। बाहर निकले ना, टांग तोड़ के रख दूंगी। चुपचाप बैठो। जा। हाँ, क्या करूँ? पर मम्मी का तो रोज का काम है, चपर, चपर, चपर। मैं चली जाती हूँ, बात का बाद में देखा जाएगा। Lukai na aro polai jai ase. Ma para najabi koa. चलो। लेकिन mummy. Mummy! Mummy, mummy से मैं डरती नहीं हूँ। Kam de wapas aha sabi de. यार, आज तो बहुत ज़्यादा लेट हो गया। आज तो मम्मी का मार खाना ही है। जोश में आके दोस्त के साथ चली गई थी, पर अब मम्मी कहाँ होगा? मम्मी अंदर, अंदर छुप के बैठा तो नहीं है क्या मम्मी? मम्मी यहाँ भी नहीं है, मतलब रास्ता क्लियर है। आज तो बच गई। ओ नो। बच्चा मत। तुम सुनता नहीं है। चुप! चुप बोला ना! Morom. अबे आवाज का और मारूंगी। Ami kotha koi kena naja age de etu video tu kile ani ase koile, 100% para 80% bacha time de ami khan sob bi ena thakibo. Ami la life bi ena thakise, sati khan lote milibole, khilibole mon ja homoi de ama baba para najabi koile bi ekdam mon khujai aro polai jai kena khili kena thakibo, ketia sham de wapas ahibo, ghor de punchise koile bishi bhoi para wapas ahi jai. Etu time de ma para, baba khan para gali kure, kotha namani kena olai ja ase. Hoile bi kotha namani kena olai ja ase koi kena ghor para tu nikhedai di tu na. Aro ghor de he wapas ani kena he kiman gali dibole ase di. Maribole hoile bi mari kena he ghor de wapas ani kena aro bi rakhe. Etu nishina, etu khata video ekta, etu tu dangor example ekta ase. Etu ki ase? Ami khan Isor laga kotha namani kena alag, alag, alag rasta de ami khan berai kena thake. Nijor, nijor laga ichha de, nijor, nijor laga monjor de. Hoile bi, ketia ami khan, na, Isor tu chari kena, ita ama baba la kotha namani kena olai jaise. Ekdam khilibole mon ja nimite, bahar de olai jabole mon ja nimite. Hoile bi, bahar de thaki kena najai to. Nijor laga ghor tu bisari kena wapas ahi jai sham de. Etu nishina aji ami khan kiman pap rasta de berai kena thakile bi, Isor laga kotha namani kena thakile bi, ek din tu Isor laga osor de ami khan wapas ahibole ase. Ama namati kena, Isor namati kena, etu dunia para kon bi najabo. Ek din tu wapas ahibole ase. Ami khan wapas aha homoi de, nahibi nokobo Isor para. Ami khan ni maaf mangi kena ahishe koile Isor para morom tu kuri dibole ase, pap tu philai dibole ase ami khan laga. Etu nimite bishi diri eneka pap para nomoribole nimite ghor de wapas nahi kena bahar de accident hoi ja nishina, bahar de mori ja nishina. Ami khan Isor laga osor de wapas nahi kena pap para nomoribole nimite aji bi time ase. Etu nimite ami khan galti hua jani kena, maaf mangi kena wapas ahishe koile, maaf kuri di kena Isor para apni aro ami laga atma bachai dibole laga Etu khata para etu example ekta dikhai dia ase. Etu nimite Isor para dur hoi kena ami khan bishi deri thakibole naparibo. Isor laga kotha namani kena bishi deri thakibole naparibo. Etu nimite aji right time te nijor laga pap, nijor galti hua, etu jani loi kena Isor laga osor te wapas ahi kena nijor nijor laga atma tu bachai lobo de koi kena khata para etu dikhai dia ase. Biswas ase etu chutu ekta example para dangor ekta learn kuri ase koi kena. Etu nimite ami khan sob opor te Isor he bless kuri dibi. Ahibi, aru ami khan next laga video te log kuribo.